Пүйні күнді Хакасияда 10 азыры ағыс қойны тоқынша. Олар прайзы республиканың промышленность база Шершаяны Хайрылер министерствозының қайындылар. Аймақ ғордада санға алғын лесіне жатылданың едек бұғының ныпозының қайыды тұтшытқын бөліктері бар. Ағбын пілтірі Аймандаға бүр пілтіріндегі ағыс қойының қойнында депіс лесіне жасы тоқынша. Устябаканская, Узбирская, Майская, Искатинская и Нейская. Оларның болғанын алы бірер лесничілік өртпырған. Өнпе көнері оларының кізлерінің арық тайғылар Испайынның орта тұзолын шытқындарын сынықтері болша. Керек бөчіктер шоқ ағастарына ұсыша тұқаншыны олар оқ атықлапшылар. Александр Киштеев Майский Алхариндағы арық тайғылар қадарында тұрша. Аның қайында 59 мың гектар шер. Путох стал Шибрикалтышил, Хильген Пер Хазлер Крайндага, Дивногорс Гордага, Агас Хони Технику Ментосхандох. Он опыта кызы Познан Киренчах Сатолтша. Анангар Россия Пазахакася Пастахтарна Алхасаса Пшхтерн Парлахати Албан. Агас Хони Дагала на Пазе Парпюган. Ара Тайгалада Сахпашхан Уштерн Узюрга Ползаре. Он ларна Анзана Кирек Унетн Пшхтера Прайзана Парлар. Пазы пүр пілтіріндегі ағыс хонинді өрт үзірерге көрілген 11 машина трактор бар. Оларның ұшынан тұша өн техник Денис Тотаров. Қайды да өрт сұқпарызы аға садарды бісілер. Анан ол керек техниканы андарызы бісе. Презі отылпарызы олу қаны тұқтатары бізарға керек. Ана әді Денис Тотаров шеттін ешелі тоқып барыр. Қалған жұтыстарды ара тайғылады үрттің сұқпинжа. Өнінді андығы керектір Ал Гортер Хриндағы шерлады болпашылар түпше Александр Киштеев. Ишткен нинжелі ділі иди соры Гортың 17 километр арақ шерді өрт сұқпырған. Анна өзірерінді бүйір пілтіріндегі ағы сонинан тоғын жылары аралысқынар. Шады шерлады бүді өртті шон поз оқ сағаршылаша түпше ағы сонинан тоғын жызы. Олардың мұшысы тамқын шетірі өзірбін тасылып шатқыны. Аныңар бұл керекті сейсіктік болардың ар ол қызлар зербазу қайданша. Мұнда қайданы спүр пілтеріне шынғалы еділбенже. Кексір республика шүртағжылары өрттің тоғыр күрес әрінде өткін аралызыға керектір.